Bia kɛ mal yɛn nɛy diaal ti guic a guam a lar yɛ ta̱th luaac kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Kɛ ɣöö ɣän dämandun wi̱can ba ŋɔaŋ ba kä live kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö bä yɛ bä luɔm thia̱a̱ wanɛ mɛ tëëkɛ ti bä bä luɔm yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɛ. Kɛ ɣöö gua̱n tɛɛran wurɛ kɔran cɛ luɔ̱ny mi ŋa̱a̱r. Kä go̱o̱rɛ ram bɛ giɛɛk piny la̱rä jɛ yɛ kɛ jɛn thaak ɛmɛ a ɣöö nɛnɛ gua̱n tɛɛran. Yɛn yɔɔk wä piny wä baak. Yɛn ji̱ Gambɛlɛ. Niɛkɛ ro̱o̱dun kä 30 minute kɛnɛ kuaat gaar. Kɛ mɛny cuali Pamorä kɛ Duɔ̱ɔ̱c Nyaŋ Bap kɛ Salam Safar. A wä kä university ɛ ni wä dan. A rial ɛ ro̱o̱kä kɛ wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ bar ca cieŋ ka ŋa̱ckɛ. Cieŋ kɛ ti law law. Law ɛ dee a tɔɔc piny pämkä. La dee a tɔɔc piny pämkä täämɛ. Kä dee a kɔn nak yɔ. La yɛn piny pämkä kam Pamorä kɛn 30 minute kiɛ kam 30 minute kɛn kuaat gaar kiɛ wi̱c kiɛɛr kiɛ Duɔ̱ɔ̱c Nyaŋ Bap kiɛ Salam Safar kiɛ New University ɛn dan. A wa tëëkɛ ti dee muɔl piny päm ŋa̱a̱ŋ gua̱a̱mɔ kɛ ɣöö kɛn go̱o̱r kɛn wec ɛ cual i̱ New Land. Kɛn kɔn go̱o̱r nɛy ɣöö wa New Land yua̱a̱n mac. Täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bɛ a ker kɛ jɛ mɛ wiaa guɛlɛ piny päm ŋä. Bɛ 30 minute ɛ tɔ̱ kiɛ wi̱c piny päm kä kiɛɛr. Ala bia ta̱a̱dɛ wä guic, mi tëë ram mi ci rɔ tɔ̱ thi̱n bia nɛn. Okay. Mɛn dɔ̱ŋ bä yɛn ji̱ Mizan Safar, yɛn ji̱ Mizan Safar tëëkɛ bär ti dëëcni ti cä nɛn jälkɛ thok duël gɔ̱rkädun. Ala wä yɛn Nuääri tin te kä Mizan, rial rɔ̱ kä kɛ ɣöö bia bär ɛ tɔ̱. Mi wä duɔ̱ɔ̱r ciɛ mi thia̱k kɛ ji̱ bi ma luɔm kä kumɛ. Bi ma luɔm kä kumɛ ɣöö nɛy ti̱ni go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ nɛy näk kɛ ɣöö yiëë nɛy kɛ kɛ kä Gambɛl. Cä kɛ nɛn ɛn la jäl kɛ thaar wee duël gɔ̱rkä kä Mizan Safar. Ala Mizan ɛmɔ te Nuääri kɔn duël gɔ̱rkä lo̱ŋ thi̱n ala wee ca kɛ naŋ duël gɔ̱rkä gɔaa. A yɛn Nuääri Mizan Safar larɛ ni yɛ ɣöö bia rɔ tit kɛ nɛy tin cä nɛn mɛn daan dec ni ku bär in cä nɛn i̱ jäl kɛ kɛ dec ni kä go̱o̱r kɛn nɛy ti Nuäär. A yɛn mi wee raan wä thiek mi wee wä thiek kuran wër kä kumɛ puɔl i̱ bikɛ yio̱w nɛy tin go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛ nɛy nä kɛ ɣöö yiëë mɛ kɛ kɛ Gambɛl. So cuarɛ rɔ bi ja yuɔt kɛ raan la waŋda jäl a waŋda la guic a gɔaa kɛ gua̱a̱ mi wi̱i̱ thi̱n. Ruac ɛmɔ larɛ ni yɛ yɛn ji̱ Salam Safar. A nyɔk. Ji̱ Yitäŋ. Ji̱ Yitäŋ kɛn bär in te duel wal. Tin ci rɔ jek te duel wal i̱ ɣöö i̱ cakɛ bi näk. La ɣöö biakɛ go̱o̱r a gua̱a̱ ɣöö nɛnɛ duac yɛn kɛ pi̱i̱ kam mi ti di̱t. Bikɛ mal kɛny raar, biakɛ mal kɛp kɛn diaal. So ruac ɛmɔ larɛ jɛ yɛ kɛ ɣöö ji̱ duel wal. Tin ci rɔ piɛm duel wal tekɛ mɛc ti di̱t kä bär. Go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ na näk ɛlɔ̱ŋ. So mɛn ci nɛy ti ŋuan cikɛ ria̱a̱r mɛn dan. Cä gɔaa wä ba na näk kä Yitäŋ. Go̱o̱rɛ ɣöö bia rɔ rialikä, bia kä go̱o̱rɛ gɔaa. I̱ bikɛ bɛ raar kɛ jɛn duel wal ɛmɔ. Bikɛ jiɛɛn bikɛ rɔ mat kui̱diɛn kɛ bär. Mi kac raan yɛr ɛ kac nyaŋ yɛr a kac yɛr. Okay. Tɛr raan kɛ bär ɛ tɛr mi kok kok. Ci na ŋa̱r. Okay. Yɛn ji̱ Jawi. A ci lɔc na dee jiɛɛŋ mɛn dan. Kɛ ɣöö nɛnɛ ŋa̱ckɛ yɛ thil yɛ duɔ̱ɔ̱r mi te tet kädun. Gul Kuoth te kɛɛl kɛ kɔn. Ɣöö ci lɔcda tɛth bä koc ciakä joc. Ci yɛn kɛ naam agɔaa ni kä a buɔ̱pä. So nyɔk yɛn ji̱ kuɛ yiër kui̱c ɛmi te jäl kɛ ji̱ kat ɛmi. Ala go̱o̱r nɛy ɣöö nɛnɛ a buɔ̱pä nɔmɔ. Dee yɛn ta̱a̱dɛ wä guic agɔaa. Wen kä Jiwa. Dee yɛn wä päl kä Jiwa. Dee yɛn wä ŋa̱a̱k thi̱n ɛn ɛmɔ bar. Dee an kulɛ ŋa̱c wä jɛ thil luɔt. Ɛn ba yɛ mɔ la̱rä jɛ yɛ. Kɛ ɣöö yɛn ji̱ Abuɔl, kɛ ji̱ Bɛrbɛr Thɛp, kɛ ji̱ Wucom, kɛ ji̱ Piny Kiɛw, kɛ ji̱ Nyalɛ. La la̱rä yɛ kɛ ji̱ Piny Malɛ. La̱rä jɛ yɛ, ɣöö nɛnɛ, yɛn a yɛn malɛ luäŋ. Cäŋ jiök ni yɛ i̱ jianɛ i̱ wuɔcɛ rɔw gua̱a̱ bia yo̱o̱ luäŋ. Abuɔl bi yɛn a lɛ ba̱ny piny ba̱ny yɛn a ŋa̱ gaar. Ma ku yɛn a moc kathara mi dɔ̱ŋ nɛ. Bi bäri bikɛ lɛ lɔ ben ba Abuɔl lɛ lɔ yiɛth. Gaari wiaa dial lɛ rɔw kɛ bia wiaa yiath Abuɔl. Yath Abuɔl kɛnɛ Wucum kɛ Pekɛt kɛ Piŋkiɛw. La ɣöö kɛ Nyalɛ kɛ Wucum la yath kɛn tɔ̱tɔ̱. Gaarɛ la caran ɛmɔni mɛ te kɛɛl la thi̱n kɛɛl la ni diaal ya lat ɔ. La riakɛ jɛ kä rɛw lat jɛ kä rɛw tɛmɛ kä bɛrbɛr thɛp. Ben kä Wucum kɛ kui̱c ɛmɛnɛ la wa wä yieth. Ni thar pa̱a̱m ni kä pul kɔ pul tuuc yan. Cia liŋ ni kä päm pul tuuc yan ɛ dan ni thar pa̱a̱m. La dee yɛn ɛ luay in jɔk car ɛmɔ. Dee yɛn ɛ luay, dee yɛn ɛ luay, dee yɛn ɛ moc ker ɛ nhiam, ker ɛ rɛwdɛ, ker ɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn, ker ɛ ŋuandiɛn. Ɛ wän ɛ jɔk wec yɛ wee bɛ wek ɛ wec kɛ jɔk. Ɛ ɣöö go̱r kɔn ɛ ɣöö ba moc keri kui̱c ɛ dɔ̱ŋ kɛn kui̱c ɛ dɔ̱ŋ a mockɛ. A wä ɣöö banɛ cu wec jal kɛ ciök kɔn. Ɛ la thil ram bi kɔn la näk a mi tëëkɛ bar mi näk raan kiɛ nuäär mi näk raan kɛ tɛr. Ba yuak kap kɛ guam ɛmɔ ba ŋa̱c ɛ ɣöö nuäär ciɛ ŋa mi nyuɔn piny ɔ kä Gambɛl guam. Ciɛ jɛn a yɛn ji̱ Makɔt rial rɔ kä gua kui̱c kɔn gua dee bär nyɔk pɛl thin ɔ. A bikɛ na yuan mac go̱o̱n ta duan go̱o̱r kɛn ɣöö duan kɛn na. Ɛn nɛy din ca näk ɛ kɛ cakɛ bi la̱r yɛ a pek ɛ meth. Kɛ ɣöö run la na wiaa jackɛ a ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö nɛ yɛn col kɛn nɛ kä barɔw. A cikɛ wä la ɣöö ci bi la car. Okay, ci bi la car kä Yi̱tɛŋ, kä ci bi la car kä Abuɔl, ci bi la car kä Bɛrbɛr Thɛp, kä ci bi la car kui̱ yiër. A ruac ɛmɔ la̱rä jɛ yɛ. Kɔn Kuoth ɛ kɛl kɔn. Nɛy tin ci loss, nɛy diɔ̱k tin ci li̱w kä kɔn. No problem, bi Kuoth kɛ yop. But ci gua̱a̱rdiɛn ca cuɔl bɔ thilɛ riɛk. Kɛ jal kɛ mal bikɛ wä kut Kuɔth kɛ mal. Ruac ɛmɔ la̱rä jɛ yɛ, yɛn ciɛɛnda ɛ wä ji̱ wä gilɛ. Ɛn gua̱a̱ bɛ ciɛ man ni ku naŋ thi̱n ɔ. Ja thi̱n nɛɛnɛ jɛ ɛn mɛ cuali wu ala mi tuɔ ŋɔ̱ŋ ɛ Gatluak ruɔ̱n kɛ wu ɛ mal latkɛ, ɛ mal latkɛ, ɛ mal latkɛ kä cɛ ŋiɛ lo̱k mal kɛ wu ni nɛ ba naŋ. Ɛn täämɛ mɛn ba ku jiök ɛn täämɛ Gatluak ba jiök ɛ puɔ̱ny Abuɔlä. Manɛ ku wä thi̱n kɔn diaal. Kɔn diaal nuääri diaal bikɛ wä thi̱n. Bi bäri diaal bikɛ wä thi̱n. Bi wuponi diaal bikɛ wä thi̱n mɔni kumani mɛ ma jaŋgɛri banɛ wä yiɛn ni jɛ ɛn gua̱a̱ nakɛ nɛy diaal thi̱n. So banɛ gua̱a̱ dɔ̱ŋ ba na näk thi̱n nyɔk banɛ lɛ go̱o̱rɛ nyɔk. Ɛ yɛn. Ɔ ta̱a̱ ci kɛn ɛ lar ɛnɛnɛ mi wëë dhal ɛn rɛy Gambɛlɛ region. Banɛ wä kä region ni ti kɔŋ bi kɔn nuääri wä go̱r thi̱n ba kɛ wä nak kɛ jɛn i̱ cia dɛn dɛn. Mɛ ci kɛn duɔɔdɛ lan mɛndan kä Mizan. Mizan Safara duel gɔrɔ. So ɛ jɛn ta̱a̱dɛ mɛn ɛ jiɛm ɛmɛ matu niɛk kɛ ro̱o̱dun rɛydɛ. Okay. Niɛk kɛ ro̱o̱dun kɛ kɛn bär. Tekɛ kɛ ciaŋ mia̱r thi̱n, tekɛ kɛ gupɛ la guɔp kɛ kɛ. Mɛn rɛy Hadith, mɛn rɛy Awasanä, mɛn rɛy Sodo, mɛn rɛy wi̱i̱ni di diaal kɔn. Lapɛ rɛy wa tiɛɛt ɛ thi̱n. Okay. Mɛn rɛy wec ɛ cuali, wec ɛ la biɛyni wi̱i̱ a kuak ɛ thi̱n. Okay. Yɛn bia rɔ car ɛ gɔaa, bia ŋa̱c ɣöö te yɛn ŋɛ tɛr kɛ raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cia wi̱i̱ jal yɛ det baŋ ɛ pap pap yɛ kɛ det yɛ bath. Okay. Wi̱i̱ diaal ɛ tɔ̱ ŋa̱c kɛ bar tekɛ thi̱n. Mɛ okay, mɛ Awasa tekɛ thi̱n. Okay. Ala ɣöö kä tekɛ kä mɛ cuali Däbär Dhit. Tekɛ thi̱n wi̱i̱ni diaal la ɣöö niɛk kɛ ni ro̱o̱dun. Kɛ jäl mi yi bar nɛn ŋäcni ɛ gua̱n tɛ̈ru. Ɛ go̱o̱r ɣöö dee yɛ lɛt kä duɔ̱ɔ̱r ɛ kä ɛn duɔ̱ɔ̱r ni lɛt kä ji̱. Okay. A ruac ɛmɔ lar ɛ yɛ ji̱ thar pa̱a̱m. Ɣöö yɛ rɛp ɛ ji̱ Sudan go̱o̱r kɛ ɣöö ba yɛ moc kɛ riɛk mi di̱i̱t a bär kɛ ɣöö bi na wiɛɛ. Go̱o̱r kɛ ɣöö bi na wiɛɛ wiɛɛ di̱i̱t kɛ ɣöö ba yɛ moc kɛ riɛk. But wuni canɛ tetdan moc kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ, canɛ wä kuany kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ. Banɛ rɔ moc kɛ bɛl lɔɔp kɔn kɛ bakɛ tɔ̱w. La ɣöö bi rɔ moc kɛ tuɔɔl ti ci tɔ̱w ɛ gɔaa bɛl, ti ci tɔ̱w wɛŋ bɛl ɛ gɔw, ti ci tuul ɛ gɔaa bi tɔ̱w duëlu gɔaa. Ca jɛn luɔt ɛn ɛmɔ banɛ go̱o̱rä kɛ kɛn tɔ̱ɔ̱ŋ mɛ. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mi canɛ bak mal dee lar nɔ ci lɔcdɛ tɛth inɔnɔ. Dee lar tɛth lɔaac kiɛ dee lar mal gua̱thkun diaal ta̱a̱ thi̱n. Yɛn nɛy ti cɔal ɛ Naath. Ɛn dämandun Yɛɛr ci min ŋäc tha̱a̱ŋdun tɔɔtdä cä ben walɛ kɛ cäŋ 13. Kä pay 12, ruɔ̱n 2025. Cä ben ji̱n kɛ ta̱a̱ ŋäc yɛn ɛn ɣöö lanɛ bäkɛ lɛr i̱ com ni kɛn ta̱a̱ dee kɔr gaŋ ɛ gua̱n tɛr. Ɛn tëëkɛ riɛt mi göörä bä lar ŋa̱t cä ben kɛ riɛt i̱ cop rɛw. Riɛt in nhiam generally tëëkɛ mi tɔt mi bä lar wut i̱ cɔal wä jiök gi̱i̱l ɔ kɛ nɛɛkɛ tëë ci rial kɛ ba nuɔɔri pa cikɛ ji̱ Ethiopia mɛ lɛt kɛn ni run. Kä kuac kɛ luɔtdɛ. Riɛt in rɛwdɛ. Ɛn bɛ lar nɛy ti cɔal i̱ nuɔɔrä. Inɔ. La mɛn dee lar ji̱n wä jiök gi̱i̱l kɛ tɔ ba wä luɔc ji̱ nɛy ti ŋäc thokdun. Yɛn nyam cɔal a kuɔl yar mat. Ilät yɛn ŋa̱t dee jɛ ni la na lät nuɔɔrɛ nɛmɛ nɛy ti mɛ lät ja̱a̱ŋ mɛ jɛ lat kɛ bɛr gua̱a̱m a Gambɛl. Ca bɛr ca mɔ yio̱w ŋa̱k nuɔɔrɛ thi̱n. Ji̱n wä jiök gi̱i̱l yɛn nyam cɔal a kuɔl. Yɛn diɛ yɛ yɛn uneducated. Kɛ raan kɛɛliw mi lät duɔɔr mi tëë mi lät mi guic ji̱ bi tekɛ mi gɔaa gɔaa ni ɣöö bi tekɛ ŋa̱t kɛ ɣöö ni history ca duɔ̱c ni wal. Inɔ tëëkɛ many sources duundɛ ɣöö Google bi ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n diɛl in gua̱a̱m ɔ puc. Bi kulɛ wee tëë mun mi tëë na ci nɛy tɔ̱ diɛɛl. Tëë diaal cakɛ lɛl bärun ti̱ni wal a lath ji̱ jam tekɛ thi̱n lua̱k kɛn kɔn. Bi cu tɛr mi la cuɔ̱ɔ̱ŋ dɔ̱ ci bil tɛr a ko̱r bä bi cu lat ruac bi tok ruac.